Mainta de oração e meditação. Põe Deus na primeiro lugar, junto com Ruth Chandri Hot. Nos texto de meditação para hoje da Word do Hanha, tem Éxodo, capítulo 20, versículo 8, te cuchesum, e etabisa, corda e dia de sábado para santifique, 6 dias bo martraha e hasi turbo trabo, mas e de 7 dias, te é sábado de Senhor bo Deus, riba e dia ei bo no mach hasi ningun trabo. Ni abo, ni bo yu homber, ni bo yu muhe, ni bo sirbi do homber, ni bo sirbi do muhe, ni bo bakanang, ni esnang kutakeda bibab serkabo pa un tempo. Pa sombra, ten 6 dias Senhor Dios atraha xelu e terra, lamang e turlo que tindeng nang, e asosekari ba e di 7 dias. Pesei, Senhor, a bendicionar dia de sábado e a santifique. Querido oyente, repara bom Kiko e versículo aqui da Bisa. E da Bisa nos acorda dia de sábado e pa santifique. Ora Deus Bisa acorda da pa sombra e no que pa bo lubida nunca mais. Ave Deus que pa bo corda com ela cria turcos den 6 dias. E Deus que pa bo corda com ela pendiciona e de 7 dias e a santifique. E sábado ta especial. E sábado ta sagrado. E no lubida. Ora que Deus bendiciona algo, e te bendicione para sempre. Laga-nos reza. Deus de sábado, Deus criador de cielo e terra, nós te pedimos hoje para perdonar-nos com nossa lubitável palavra e promessa. Hace-nos recordar hoje riba do dia santo, e sim a nos compa guarda bo sábado santo, tem em nome de Jesus. Amém.